Mi perro está colapsando. Está convulsionando el perro. Y ronca. Está colapsando mi perro. Está colapsando. Qué malo. Vamos con mamita a dormir en la cama. ¿Querés? Ay, qué cosita más linda. ¿Qué pasó? Ay, qué lindo que soy yo, Ay, qué vergüenza. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó, mi chiquitito? ¿Qué pasó, mi chiquitito? Ay, qué lindo perro que tenemos nosotros. Está estresado este perro. Está estresado. ¿Vamos a hacer pis? ¿Vamos a hacer pis? ¿Vamos a hacer pis? ¿Sí? ¿Vamos a hacer pis?